Dibuka dulu jasingan layari insan jauh akan jauh kota Magalaya lalai Kutbang marapi josing galai tampanan dariana koto ama tampanan dariana koto alai latuan di mayo ini alai la sembayo tador hati kanan hilang alai rasoniru amato juwo ama rasoniru amato juwo alai latuan di mama main alai latuan lama latui gunung marapi ama tampanan dari panyalayan alai tampanan dari panyalayan alai latuan dari mama main alai la sembayo lai bani dalam hati alai nata untuang adipangakan nama nata untuang adipangakan alai latuan dari mayo ini alai latuan Ayo pangakati jo itu tiga tujuh halapan neda lai tibo halamko alai latuan neda tolai alai lasembayai Pemagura samalam nakonya patolo bagi kanan lati bola lain dalam magura malam ini yang baik Tuhan den tolai kanan lain sembayai Dampe magurang sama lakoma Pura
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sana kesadualanyo. Baas sinyal di tampe di sana apakah diselimpik si sinyal mau diku apa putar sinya. Dak keluar komen. Mau dites komennya di sana. Tes komen saya. Jempol saya jadi yo nanya komen dulu. Selamat malam Makati Majindo, Nyomba, Mak Marah, Unidia Haja. Selamat malam Mardibo, Pari Rantang, Cienia. Salam dari Merangin Bangko. Muda Kelana, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu ya jatania tambah banyak penggemarnya. Insya Allah mudah-mudahan. Udah jali. Lady sapu nyawa detanya mah thank you. Nyomba bantu share dulu. Tes komen dulu di sana. Tes komen like-nya coba tekan anak naik komen di layar monitor kita. Udah muda Kelana. Tes dah jali. Masuk tesnya dah jali. Sedusana saudaranya tes komen. Biar naik komen wak. Dah jalan komen tuh. Cucu Nini ya, selamat malam. Mohon monitor audio kita, audio udah 3378. Nanya komen di sana. Nanya komen di sana ke saudaranya. Ping saja dulu, ping. Like komen share-nya biar naik. Pada banyak merasa malai. Di siku nak berjalan di rumah katia malai. Selamat menikmati lagu Boyana malai. Ndak bana sobok di selimpek nanya tuh. Popi Marina tesnya masuk. Tes di sana bantu tes jaringan. Salam dari Bekasi. Sultan Gorga Langit yuk. Sultan Gorga di langit. Salam Indang Pekumbue cek ya. Indang Pekumbue nyomba ya. Masuk tesnya daya liyo. Cucu Nini ya banyak. Bah audio kita mohon dimonitor. Monitor audio. Nayan komen. Lain dan sandek-sandeknya di sana nonton isikunya baputa se. Dak jalan komen Makati Majindo bantu share dulu, share dulu di sana.
Malam awak nanya nak tentu nak kami baca kalau komen nak nanya aku. Ah tuh. Tadi lah 70-an 65 nyonya nak berjalan lah. Boleh. Nak berjalan kan? Enggak. Sudah diganti kartu Komodeko mah. Tes cek sound, tes jaringan. Indang payung buah, nyi ombak mana di Juang Pantun. Nak berjalan di siku donyet. Dia indang apa yo kuanye ombak abana nanaba kanda anye ombak abana nanaba kanda onala patui ati de darus wataku inyo onde kanda oi nanani malah samalanku oi nalah masa panisi pulu oi nan marau gadapi banda oi nan marau katapi banda oi untuk adenai balimau anyui oi kosuko ranani ba oi dia omba oi ranani ba patu baja darusan kamar pino pino di dalam padi pino pino dalam padi wes saja kete mencinta senang bertambah selesai badan kini bertambah selesai badan kini pancalah julu kali kiai nan mangulai di basuh juo ya nan mangulai di basuh juo jadi alang bingo si kiki ya oi oi nanyi ombak patanyo namo siapa kola nanaba denda siapa kola nanaba denda antala apa pangana malam komakonyi ombak patanyo namo makonyi ombak patanyo namo
diminta balikan nagari diminta singola lo juaro tangga galanggangan totalambe datang malam ko anto talambe datang malam ko o pancuan talajul kali kia oi nan mangulai di basu ayu oi nan mangulai di basu ayu o jadi Allah bingung kali ai ngante murai taki cuayu oi ngante murai taki cuayu ya tambah kami etek yo do di Indra yo lah etek gitu loh etek tiyo tambah kami tapi kok anak gadis kami gak biasa dulu. Sama malam Tania lah makan Tania jago selalu kesehatan bakal makan sinyal atau mengari agak makan alai udah singo lalu juaro tengah galanggang pagurau telambek tibo aci to tu nak makate agelah dulu cucu nini kuah kurang sari tu lah ibu ya batu sasar tes komen tu sana you nak jalan ke Allahnya dong lame awak deh Urasari ada sungai puan ada bataga abatu balano urasari abila pia batadi juana bagadang hati urasari oi bagura hau kapalang ngajanan babungo kapata jadi urang sari oi urang sari oi anak kanduhan sibiran tulang buah hati ingko bagura urang sari oi urang sari oi nyampangi suha anak ko gadang pandai membawa urang sari oi urang sari oi cucu nini awakanda dendang urang sari anak diminta nyola cucu nini ayu urang sari diminta salamu apa kabar dendang mungkin kalap sampai tua urang sari wai bakanda Allah di bari julur la bintang sama lampu urang sari urang sari katuju barna janyo ati masang keto jorang punyo urang sari oi managi tersadu sadu dekarano pisang saku dua
rangsari oi rangsari oi sajak ente didungguang ibunan lagadang carikan untuang rangsari oi cucu nini oi biatani indah bapuja usana baraja manyo rangsari oi rangsari oi nan ko gadahangan nan ko iswa usamutu abamande pulau rangsari oi rangsari oi Oila panjang kau rangsari kapan lagu dikelo kalau rangsari ayu rangsari ayu Oi bangalek sabala dulu bale arinyo kabaden kalau rangsari ayu Tuh bantu tes balik di sana. Kita tes jarian, tes. Bang Alek, ayo, nak jadi nak daru tidak boleh keluar dari Bang Alek, tak pek kali. Basaba Bang Alek semintaro itu gurau malam kini. Mak Sati mak gawai di madu duanya. Raso kailangan kami malam kini. Mak gawai bermaksud. Tak nampak dah. Tak jalan dia, kenapa tuh? Nanti di komen. Aduh ledo jalan komen. Ini ya. Tak berjalan sama saja. Bantu share. Siapapun yang kejadian nak darun ni. Udah saya free Marjoni si AI. Cepat bela docenya Herlizon. Mantap dendang tanya semalam kini. Dendang tanya saya magawai selamat malam magawai. Tes jaringan. Cepat bela don ya dege lo udah Safri Marjoni ko lamo dah mencogok kama beliau ko. Dege dulu cepat mambil lado. Baru suah kita semalam kini asa gurau jo SDCT. Salam Nusana Asa Barena Sati. Selamat Pak Gurau, moga sukses dan pandu ketiga lapia kelas TCT BRI yang Midrawati 554201792159 di Puta Kabugi Lamo Nakan Kuci Kumalai Bugi Lamo. Mak Sati Bana Dujuang Pantun. Capeklah cari ganti ai cigunan. Capeklah cari ganti ai cigunan lebih kami banyak asaba-saba malek ni kalau madasa malek dah kadapek dah. Udah Darmi Soncon selamat malam. Dia dulu kecupak ambil lado. Oi
hari Sabtu rapi pakanyo nahan kadua koy rapi pakanyo oi tompang sanang kami de mama pado sarupo iko lanahan kadua koy iko oi tinggi bukit gunung Singgala oi nahan satahantang gunung Marapi oi nahan kadua oi gunung Marapi oi rata tangan denai dan malang oi hawa bansai urang labanci oi nahan kadua oi urang labanci Solo silayo ocawan pingan obari batata obatang padi obatang padi arum derono latarang bulan palito nyalo oba padani Tiga pulau pesan dari mak gawai. Kalau cik lu tanya, usah mai ibu bana tanya, dapat akal. Assalamualaikum, selamat bagura WCCT. Kula pesan dari mak gawai. Semoga acara kita sukses sampai selesai. Amin amin ya rabbal alamin. Salam-salam tuak mama-mama sarata dusana kesadonya nalai montor malamko pertamo dan utama sekali ucapan selamat kepada calon marapulai alga utama tukang saluang mudo salimpe buki oko tampe oto bapesong kaganti kado dari Tungku Tigo Sajarangan kami kirimkan seorang artis nan sange sege. Terima kasih banyak Tungku Tigo Sajarangan perantau Palu di Kuala Lumpur Malaysia. Kita kabagurau sama langsung pada tanggal 31 Desember di akhir tahun 2022 dalam rangka memeriahkan pesta perkawinan Alga Utama Jo Aai Cimpago. Mudah-mudahan acara kita berjalan dengan lancar. Kami undang Dusana dan hadir semalam kini secara virtual yang berada di kampung. Itu kami undang untuk dapat menghadiri resepsi pernikahan Alga Utama dan Aai Cimpago. Kami selaku silang nama pangka karajo nama pokok memohon doa dan restu dari Dusana kesadualahnya. Mendangat ratok tania tabik tangi jadinya semalam kini. Kece udah singololok. Biarlah ibu-ibunya mbak oi.
Kece makati majindo, mantap mak rumah. Lalaru ya wak menang sarutan aku makati ditunggu mana kehadirannya Mbak. Kondak bulia ba ibu orang cepat ambil ladoko lai bulia. Udah dol mulu. Assalamualaikum waalaikumsalam, moga-moga unial malai 100. Adik Aai siaran rafiat selalu baik tujuan sukses panjang umur unial malai. Jo di Aai ko tukang selayangnya anin. Apa ini? Oh tukang saluannya gini itu mana? Tentu share balik. Saya menekan stiker marah. Ya. Ale ndak ada masuk komen endang. Jadi dosa nak kasadolanyo untuk magurau semalam suntua dalam sabananya tumanya Mbak. Ditunggu mana kehadiran Mak Katik Majindo. Nyi Mbak di rumah Alga. Tukang saluang mudo kita. Diagih dulu kan lagu Balam Joran Tiang. Permintaan Singolalok. Ya, mujo untuk Singolalok semalam. Tompa lagu awak ciek salam dari Kuala Lumpur M Yakob Safei. Apa lagu tu Pak Yakob? Amulo denai bimbang ajo ragu dalam iyo udah bapak liang denai mana gua sansaroyo denai mana gua ladakan gua oi sansaroyo. Sayang udah denai lah tahu ibarai burung nan joran tiang katampe ingok samantaro katampe ingok lanakan buang oi samantaro. Sama sodaun sadang rimbun katape hingga jobatan dua Habibulan bagati tahu Uruang barat suga tabang jawa Uruang barat suga singolalo oi tabang jawa. Kanalang elok nanda hulu walaupun tanpa nanda diharo wala bebadau nerindang wala besingolalo badau nerindang. Konyang panglapu orang tiang kayu malah buruang nandahingo mungkin kakarang sadang tabang mungkin kakarang deruda oi sadang tabang. Selar silayo cawana pinggan bari batata batapadi arode ono tarang bulan palito nyalo bapadani palito nyalo lanarkan uang koe bapadani arode ono tarang bulan palito nyalo nanakan uang koe bapadani. Di jagoan sekolah lokonya lah jago pada Juni. Kakak lagi putar kok boleh melihat. Lapanya lagu udah singolalo kemana lagu di kelok. Nah, jadi sekali lagi kami mohon doa restu kepada seluruh pencinta salon endang Cimpagotala untuk tukang saluang mudo kita Alga Utama. Insyaallah 28 Desember itu akan melangsungkan akad nikah sunnah Rasulullah. Kamar diputalin kok boleh melihat. Dia gia kabuki lamu mak sati bana dujong batu. Kenapa jalan loh kawannya motor jalan.
Udah Zainal Atar, Makati Manyuniel, Lataragak Managa Suarunyo. Hitam bakile kudo balang, mandaki buki sanjorayo. Kolanya tonyo hilang, indah di kanala salamuyo. Kolanya mananyo hilang, dak di kanala salamuyo. Onde iyo bugilamu main onde iyo bugilamu main kala bugilamu pilih naba pilih tali rantai katali bidua di muaro kirim kirimnya pandar sampai asalin pekata niayo kirim kirimnya pandar sampai asalin pekata niayo onde yo bugilamu main kala bugilamu onde iyo bugilamu main kala bugilamu di makanan sate namuanyo kok ciku piweh kok di piwehnya paru di saluang batu balai bintang baru balai kosong bintang kok sejarah dalam lek mata dulu bintang kosong bintang udah selalu abakan. Oi badendang kita badendang parintang ruswai dalam mati usagia ronde buruatabang buruang basayok nyotabang tinggi usagia roi buruatabang buruang basayok otabang tinggi onde iyo bugilamu main kala bugilamu onde iyo bugilamu main kala bugilamu Pak Nono monitor audio cik hitam bakile kudo balang pasangan beni bugilamu kurang malie lai sana gunung ko pulau ranan kunyo kurang malie lai sana gunung ko pulau ranan kunyo onde yo bugilamu main kanlah bugilamu onde yo bugilamu main kanlah bugilamu oi masa tidak akan pasan oi bagu rasa malam naku aladino adi manuakan kesan sayo macam niku aladino adi manuakan kesan sayo macam niku onde iyo bugilamu main kala bugilamu onde iyo bugilamu magawai juwa kanda lagu. Jadi di sana kesaudaraannya kami informasikan sekali lagi bahwasanya pada tanggal 31 Desember penutup tahun 2022 kita kabaguro semalam suntuak dalam rangka memeriahkan pesta perkawinan tukang saluang mudo kita alga utama jo tukang nenang mudo ai cimpago
Mudah-mudahan alek kita rame acara kita sukses. Tukang dendang itu dari Luhak Nantigo, tukang dendang dan super tanggungan Tungku Tigo Sajarangan Perantau Palu Jo Perantau Kuala Lumpur Malaysia. Setiap menangai sorotannya tau betari rusuhati semalam ko soro cigu baragi ken putih udah singolalo komah lambuk saya tiawak sudahlah komen nak naik tania aja dapat puji-puji keluar sedenainya. Scorpio selamat malam bantu share buayan mana mak sati itu manyo mak sabarena sati koliowa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mama kami perantau Palu tukanlah basuluah maturang banyak kami tungku tigo sacarangan cik gumalai ko indah panduah sampai kaling-kalingkannya nak bawah kami aleh juokan mantun curitonyo di cik gumalai. Semoga tukang saluannya tukang dendang selamat bahagia dari Maksa Barenan Sati Jobundo Nelwati Kampung Padan Kuala Lumpur Malaysia di tepi Sungai Gombak. Nah, itulah ceritanya. Setiap mana ayo janjang untuk pintu basau Cie Kuala Lumpur. Mantap. Cucu ini ya mantapnya. Bilo kamu meluncur ke Salimpek kami tunggu bana di malam tahun baru. Kamari putar kok malam-malam. Tes komen sharingan. Audio. Oh, audio mantap. Monitor audionya Pak Nono Jakeni. Tanjung Bali. Tanjung Bali neda bakalan kape pino neda di dalam padi yang lalai di dalam padi udah mencari lape taklino neda tagade kami lalai tagade kami hari Jumat neda rangi balainyo tanam balaina padang panjang lalai padang panjang hoi kok galau udah lai basamu nan menangi neda ditangguh surang lalai ditangguh surang Tanjung Bali nemah namonyo deka baru suama sama lamko olalai la sama lamko obanya malam nemah pakaro malam tiba di badan nama tatape yo lalai la tatape yo awan
simda wenan bakini tagata siapa dekawan-kawan laulallah dekawan-kawan siap si bangsa wenenan kayo baitu dunia oyurang kini laulallah oyurang kini lah banci urang bae kasadonyo kamadena inema batengang lain laulallah batengang lain Manyo janjang rebah pintu basau tu. Maka Sultan bah kau nak tampak ke buaya, Kak Sultan kau peminantu. Jadi nyo kini mangan namanya kau? Berpingit ya. Oh dipungut sih. Berpingit dia tuh Kak Sultan tuh. Cucu ini ya. Lah jadi ya bujang pingitan lo gini. Itu loh mah. Kang Salon kau bini Kak Sultan mau pingit. Nah itu cari itu ya. Jadi bilu cucu ini kemari lah. Ya dulu janjang rabah pintu basau untuk Muhammad Yakub Safei. Kandung kini membariaro rasa kalur dalam hati janjang rabah pintu janjaraba pintu basao dan pananya den tangisi janjaraba pintu basao mandekan dua di mayo kini laikan dua membariaro rasa kasar dalam hati kan kawan membariaro rasa kasar dalam hati oh bagurau semua jodendang makan lagu iko siang malam makan kuat bayang siang malam makan kuat bayar rantau bilo bawaliyo baganto-ganto bunyi salu alasairi yang kini jodendang ngalapak sandari kampung daerah rantau cambela pulang dengan lapasan dari kampung daerah rantau lagela pulang dan bagurau lagi to nan baden
lupa pulang kurang rantau ko banyak bapasan di negari Bahkan Yakub Safei di Malaysia semalam kini barantara gak dalam mati itu cinta nagari barantara gak dalam mati coy itu cinta nagari walau udah dirantau orang tiada indah dan lupa aco denai baman surang jatuh badai ayamato aco denai baman surang jatuh badai ayamato ya ya dulu baburu babi perminta Mak Darwin Sekumbang Scorpio Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh minta lagu Soyan Melenggek dia dulu baburu babi Mak Darwin mana baburu semalamku karena gilang-gilang terima malam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh moga dia manis tua dia itu talang selayang bintang wah ya. bapu Di mana sangkut bintang ya bintang di mana sangpi ke sana balik ke sana amatin dulu ya lagi sejam ada bintang lo sana apa cerita Kanda kaburu babi tunggu mudo banyanan suko kanda kaburu babi tunggu mudo banyanan suko malah peda babi lari samui di karan satu manggilu lupa lapeda babi lari samui di karan satu manggilo sebentar onde mandeh ke dalam hati dikajanyo. Jadi Pak Muhammad Yakub Safei itu silakan hadir di live kita setiap Selasa, Kamis dan malam Minggu. Dusana Mama Tungku Dusana Dusana Masati Tuku Tigo Sajarangan Sirawi Tajam Batimba Tahu juang pangka manganainya sudu-sudu batimpo jalan ditakik kanai gatahnya kalangi tuah takana bumi jo langit nama nanai ladu dua kita basamo di lapiak klasik gurau buki oko tampe oto pesong tukang saluang jo anak dendang mari kita meriakan ale anak kemenakan kita dek baliau lah lamu maibur kita sama sote ona malando dunia mari kita sumbangkan seketek surang tandonyo kita badun sana. Itulah himbauan dari Mak Sati kita berada di Kuala Lumpur, Malaysia. Selaku tukang iring katidiang, lapiak gurau, salah dendang, cimpago talang. Sajak teona mulai bangkit sampai kini tetap tukang iring katidiang. Jadi di sana kesadolahnya, ikulah himbauan beliau dan lain kita duduk bersama di lapiak klasik Buki Oko sampai Oto Pesoko. Tukang saluang jo anak dendang, mari kita meriakan alek kemenakan kita ko. Dek baliau lalamu maibur kita sama suatu ona malando dunia. Mari kita sumbangkan seketek surang tandonyo kita badun sana. Hidup silaturahmi melalui salam dendang cimpago talang. Iya. Singgalang yang kapu aja di Jeffrey belok. Tikalak baru babi tikalak M8. Tikalak baru babi Tikala meter 8 balik M gogo. Ya, M8 balik. Aja dulu M8 balik. Wai pasakui baburu babi
amin ya rabbal alamin. Pangajar dapet jodoh dapet lo sarugojo menunggu cikgu. Nah, amin amin ya rabbal alamin. Udah Pak Sri John Sarden, selamat malam udah. Sege sudah di Padang dah, sege sehat taruh. Tuh ceritanya tuh. Mbak, di sana kok nggak mulai rancak sinyal batu ser-ser balik. Di sana bantu membagi-bagikan balik kok sinyal rancak kok. Nggak mulai rancak beko kalau penonton awal di atas sarati wa tambah waktu. Tuh, sambil menunggu bintang Malek menjuluk bintang malam ini kok tuh lain apa kutanya. Terima kasih Bu Noraini 50 bintang. Bantu share-share balik, share-share. Nah yang komen balik di sana. Komen, share, komen. Komen, share, mantap. Ya. Itulah di sana kasadole. Bantu share. Kemana lagunya? Ngicik selalu kasadole. Ya, jadi itu di sana kasadolanya sekali lagi kami mengundang di sana dan hadir malam kiniko. Nala tibo, nala datang untuk rame-rame menghadiri resepsi pernikahan tukang saluang mudo kita je tukang nendang kita alga utama je ai Cipago pada tanggal 31 malam baguraunya tu 31 di penghujung tahun 2022 ko mari sama-sama kita ramikan alek tukang saluang mudo kita tukang nendang itu disponsori oleh Pak Uji Ramli, Pak Madi Ustamentari, Jo Tungku Tigo Sajarangan, langsung bana dari Tigo Luhak pada tanggal 31 Desember 2022. Semoga ale anak kenakan kita sukses, amin amin ya rabbal alamin.
Kamale talin kok balik. Sinyal rancak sana bagian li Ya, sana. bagikan balik dun sana kasadu alahu. Apa? Yang bagikan tuh. Oh itu loh deh. Bujang modern nah, aku jadi. Bujang modern giga. Siap jam dere le. Zainal Paru Atar. lakanya nak talu mencet bintang ledok jam mau ditu banglet. Yang ditinggal kami di nelanya kuah. Sudahlah sinyal bola banglet bola lo. Sama banglet di sinyal. Ya dia dulu. Ka lagu bujang modern. Assalamualaikum. Zainal Atar. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu ya. Soyan melenggek Scorpio. Nah, dek balik tarik lakanya gua kami bisa lihat tadi. Bintang kirim lagi sudah tuh kami berlanjut. Zainal Atar ya. Indala den indau da singgato gere da banyala kuyu singgato gere da banyala kuyu indala den indau da buja mudere da banyala yayo oh buja mudere Dak kita kiro kadang kete do itulah yang buat mak sati. Marilah kita sama-sama memeriahkan pesta pernikahan tukang saluang muda kita di tukang nendang kita. Mari sama-sama kita isi ketidian api guru SCT 5542 01027921 BRI. Atunya caritonyo. Bukan itu masalahnya cikgu saldo tinggal 21.000 lainnya dah baat. Isi dulu. Balik dia sadar di Serpong iyo balik kakek yo dah jali dah. Datuk ke Temanggungan. Kalau dapet dah basobok di balik ko ambil fotonya mu mana penasaran balik ko ah. Tadi mana raya semalam ko sinario kandang masa tibana dujang pantun baduo. Jo pundon nalwati di kampung Pandan Kuala Lumpur Malaysia. Lalu kan magawai di Kasuan, bako magawai nak ada tak lagu do.
Makatinya. Jadi itulah dosana kasadolanya kok ada dosana nangka. Pak Zul Fahmi Suhaimi Kamang Sayo, selamat malam Pak Zul. Jadi Pak Zul mungkin kini masuk atau petang terangan apa aja kami ulang balik bahasanya. Tukang salong muda kita akan melangsungkan akad nikah pada tanggal 28 Desember ko. Resepsi beliau tanggal 1 bagurau semalam suntuknya tanggal 31 bulan Desember ko. Di penghujung tahun 2022 mari kita sama-sama memeriahkan alek kemenakan kita, anak kemenakan kita. Dan kami atas nama silang nama pangkat karajo nama pokok memohon doa dan restu kepada rusana kasadolanya. Udah Zainal Effendi, selamat malam. Udah Zainal Effendi, bantu share balik rusana kasadolanya reagi dulu ke Sinariau Mak Satibana di Jom Pantun. Baik itu gurau semalam pun. Oto manamo si sinaria Awal yang menambah masaki Oi dari pakan Oi bahal yang menambah masaki Oi dari pakan Taraga abana Oi jorang rantau Gah pintu tangi masati bakaluakan Oi gah pintu tangi masati bakaluakan Onde dangalah sinaria di pandakia Selalu tolong sampaikan Makan baru mata rata bulu Alabuhan kapal masatinan dari siang Oi mah kue kami yenangkan dua dari bangkitang Jawa epa kirim si dagang jauh Rasa yang macam masatinan jotaragam Oi sayang macam masatinan jotaragam Onde sinaria di pandakia Saluang tolong sampaikan Oto manamo sinaria Walia manambang Tudaya di pakanabaru Walia manambang Tudaya di pakanabaru Nalapatu ide mak satirisa Onde baru kini mak satide mangkotau Sangsa labadan den angkat dua di mayu kini Artinya kamar di petaling kok banyak-banyak Sari lama dari Zainal Effendi dia gini Sari lama Dari lama mata-matamu tuh Karen apa? itu
Asik pak, dah itu ya. Kemana pun. Putar taruh ini. Putar terus. Sari lama makan batambuan akan di payung buat tayo di payung abangan tayo ay lapatu ati danarusu abangan koy bangu jejo pamadinda dotibo bangu jejo pamadia luntibo sari lama Zaina nana maminta ayo Oeda Zaina orang banyak maminta ayo Nala patuy hati dan ragu Nangkan duang oeda lama tangga Nakawan mambau Oeda lama tangan dek kawan mambau dan gurau laki to nakan duang dan ngaladen dadera banyak dan ngaladen dade mayor banyak setantangi kona bela came masati tantangi ala kabadendang tanggal 31 inyo bana tuana rumayo ko candi ko gagi ni cigu malayo lah bisa tanya cipago saderet ko nak dendang jemputan maksati bana nan bersponsor. Oh, tanya cimpago lah disponsori langsung deh maksati. Insyaallah mudah-mudahan inyo capek tipu kita hadirkan inyo jam 6:30 sesudah salam maghrib kita hadirkan inyo di lokasi. Karena lah disponsori langsung deh maksa bareng nasati tepuk tangan cik lu. Anak dari Sponsorilah tania ya. ya lah disponsori tanya de maksa bareng nasati. Insyaallah tanya kopal yang pertama kita hadirkan maksati. Itu ceritanya. Sampai habis alek kita tahan si Tania Cimpago kok. Ya Tania gak ada bintang. Aduh. Latipo Bunda Nerwati, Kampung Pandan, Baliau Bana, nama nanyakan Tania Cimpago Mas Ati. Alhamdulillah, terima kasih banyak Bunda Nerwati. Allah mensponsori Tania untuk capek tibo, lambe pulangnya. Nah. Jadi Tania aku spesial. Jadi Tania Cimpago ramanya akan spesial pada pesta pernikahan Alga Utama nantinya. Beliau tiba capek pulang lambe. Nah, itu ceritanya. Nak balik-baliknya dong. Sampai sesudah lek bagati mak sabarin sati lai suai. Jo bundo bagai di sana sedalanya balik ge. Ketika bergeros malam suntua tu hanya jam 6:30 kita hadirkan di lokasi. Jam 6:30 jam 20.00 tank kita mulai. Insyaallah mudah-mudahan. Nah, 7 sampai penonton kita bintang mau pundul balik ah. Mah nembak kosong kami pulang ah. Kamalai. Singgalang oyak kapua. Pada udah jali tu. Udah jali kok ada pulau kamau por tu kanenda atau kalau banyak tu kanenda awak isi saja ketidiang. Pada mak sati itu. Mak gawai tolong dibicara mak gawai lain nak keluar mak gawai lain. Sawanta, ibu pulau pasan dari kota Palu. Abu sarung
rumpun di atas bukit tampe basarang alang jo kekek dek murai tolong kicaukan. Agak tarasu lawehnya lawi dek mandanga alga kabarangke. Kadonyo diganti jo anak dendang, tolong dibacuan 2 kali dan tolong lenong kalengkok baliang-baliang tuka indang ampe koto. Awas sarumpun di atas bukit tampe basarang alang jo kekek dek murai tolong kicaukan. Agak terasu lawehnya lawi dek mandanga alga kabaralek. Kadonyo kaganti jo anak dendang. Kadonyo diganti jo anak dendang, ba itu gurau jo mak gawai. Dek saluang tolong sampaikan ke indang ampe koto semalamku mak gawai bana di Juang Pantun. Ujang Matahari, assalamualaikum, semoga sukses Simpang Gotalang dari Ujung Matahari Malaka Malaysia. Selamat bagabuang Pak Ujang Matahari, selamat bagabuang di Salon Endang Simpang Gotalang. Tua suai bana Cikgu Malai. Insya Allah mudah-mudahan kirim bintang dulu sekarang Pak Ciksa buatannya 1000 bintang cukupnya. Nah, janganlah dipaksa-paksa juga Cikgu Umat Sati itu. Beliau tuh sudah menanggung semua penendang untuk bergurau tanggal 31 balik. Kini tugas balik lah kirimlah bintang gak 1000. Boleh kami tutup siaran kolej. Dia dulu. Atau kesanta kok? Indah sampai kotor. Singgala wayak kapua sudah tuh indang sampai foto. Pegawai mana di Jompat pun. Jadi dosana kesadarannya kok ada lo kemenangguan Cikgu gua nggak hadir di pesta pernikahan agak tangguang lah. Tangguang ada su. Enggak, tangguang ketidian. Kok ado, misalnya aku menangguan Cikgu, silakan masukkan ke nomor ketiga yang selalu diri Demak Sakti ndak ado. Suara Cikgu api dah dia menangguang dong. Bakal itu. Bidua kate di lamun manana nyorak kau. Debo angin mangkoka tapi kasudah sampai pandai banau damane manemba indah yopilu kanai sabalayan hati iman didado diguncangyo. Dia kare badai manimponiai hati sampai ke tapi kita kuinen pandai lapre ne ulari juga lomba pandangan mata samulonyo kini jatuh dalam hati nabuan ko indah udah balik Allah mainin nai rindu surang dalam kala terserah tanginan lah coba manual surang dagan nabu walataurang musim pamilu kabatamu Sadang di tengah bidua tiri mungkin dah sampai ke subarang Joa poden nai sonsoria banyo bidua nakalalu Sadang kalah terserah tangin Allah coba pandur surang takkan buala taurang musim bobilu kabatamu. Artinya alam panjang kesinggalang wayang kapur kampek koto dikelokan baitu gurau samalamku. Udah putra muda kelana mantap tanya ya Cikgu nak mantap dong. Tutup si saran kolai. Dah Zainal Effendi, selamat malam. Tuan bantu ser-ser balik. Bintawak lai 50 begini lu.
50 tukang saluang, 50 tanya 50 cikgu, cikgu sukunya. Dah ada balik. Pokoknya balik kirim malam kini pada jalan kaki kami ya. Rumah makan Minang Sayo, selamat malam rumah makan Minang Sayo. Iko lain ngampe koto magawai mananakan gama angandakan magawai mananakan gama angandakan hati taibo sayang tadorong magawai nyoba jalan sayang tadorong magawai nyoba jalan Oi nan si upi siti di kampung gua magawai baru mayo Pado batamu oi bayi usahati dan sanang magawai oi di ganuanyo hati dan sanang magawai oi di ganuanyo oi makati pandu kosutan Minang Sayo magawai namo kadayo Minang Sayo magawai namo kadayo Nah, kamu ya Ji. Elola sayang oi disampaikan di tanah gada magawai mularayo ditahan gada magawai mularayo oi nan mendaki jalan di gunung oi nan menurun magawai kapariangan oi nan menurun magawai kapariangan oi nan dahulu denai baumu ini nan minta magawai oi bacuakan Hehe. ini naninda magawai bacuakan oede magawai tangguh ala doso dalam bayu magawai baindakan dalam bayu magawai baindakan barakalambo oi macamiko awata cintu magawai pamenan kawan awata cintu magawai pamenan kawan oi panjang mana lagu magawai dia lagu
nada lain magawai baraliane makenan lain. Itulah ampe koto magawai bana punyo dendang ba itu gurau samalamko. Jadi di sana kesadolahnyo mari sama-sama kita sukseskan alek pernikahan anak-anakan kita. Ai Cimpago jo Alga Utama. Iya, kama diputalin kok berapa? Kama Yaji deh, Alwi kan dah. Kambang Ayaji. Dalam. Kambang Ayaji. Dia karatok kambang Ayaji. Baitu gurau sama lampo. Tolong cari di siko atau di masa Jobrado. Nah itu yojonya doang. Iya kambang Ayaji. Saya di Jombang tuh. Alwi tadi nanya. Alwi Mahmud kambang Ayaji. Kubarik lagi. Maha lagi mas anak maha. Maha wali. Bilangnya apa? Lah iya. Maha. Pakai hangin. Ada sekali. Ayaji datuk si kambang Ayaji kambang kopai mama kapasisia tarikan jalan kapasabaru singgah di kampung asalido kemang. Dengan kanduang cubola pikian bangkalai kasih awak dolu kini muwede ayam atoda iyo daoi rancak ranani orang pasisi orang tasabu yang lo baso kalau janji laco mukia ka badan upek balungku ayo ma iyo ama sasai kambang maratu si kambang ayaji indah kamukin mak banasari lanang kanduang di pantai kambang ayaji mama caomba tapi lawik tapuang-apuang kapakayu kemai
kapala banyak kagantiyo lai badia timba balia izin balaya lunado nakalua pasisir jalan bakelo kelo nyawanya patasiku di bawah kelo ado balura bagai-bagai namo lagu si kambang ko namonyo tapaso basaba malay dolu panjang batamu pulo nagkan lagu pasisir lagu lain ado pulo sado kanda la kami bari konang kandu dipikir-pikir kota Batamun tuang tahun kini tuang di tahun baru nakatipo nakan tadanga guru dari Salimpe dari Tampe Oto Bapesong di Uki Oko di Tampe Oto Bapesong di Tampe Oto Bapesong di Buki Oko bangale lapane deba pike alga nambulia jinak sajo tolong bacokan cibu 2 kali kwa dangal ada banglek kwa tadanga guru dari Salimpe dari Tampe Oto Bapesong di Buki Oko bangale lapane deba pike alga nambulia jinak sajo de kau leken Tania Marato Lebo udah sawali ya. Bintang aja tuh. Dak muah mak gawai saja buan lagu do. Alek ko pangarungguan mah kecek mak gawai. Karungguan adu mak gawai dak ngerti banglek do. Ha sen ade banglek do kau lah ken. Mako aja jauh merantau baso awak ko baso saliko banglek anak boleh lupu-lupu do. Ah dinya masa mengerungguan tahu balik ya balik pila bakal luar lagu gue anak tadi jangan cemburu ke orang lain cemburu baban bareng si ulang batu bak melo awe sosang cando menulak batu kate ba itu bana di rantau kini dari ujung matuari nak rang sauk lawe solok tolong dibacuan minta lagu cupak mambil lado cie paujang matahari cupak mambil lado lananya pak ganti lagu apa di Tula mak gawai du dak batagahan
Kanakan magawai juo nang kamalunyo bangaleko nang kamanakan magawai mah. Oh, jadi Bang Alek kan akan magawai. Oh, jadi balik kamanakan magawai jadi aleh lah. Kamanakan magawai tapi ai nyambil jo di alga. Atu teh kicune nantarang amona. Biasa ko magawai jarang mau ditunya. Magawai sih ada baloa ayam sih pandai main bola. Ada balik di tangan lapeh le. Ba tuh. Yo kalau yo magawai itu mama balik ada pirek-pirek magawai itu nak ko contoh cikgu tandu anak magawai dapet sedolah. Bagati balik tak kicu di nantarang amona. Balagu itu. Ya, balagu itu bintang ko ba? Bintang ba? Ini namu itu udah balik. Magawai lah menanggu artis-artis top. Mak Sati, Bang Uji Ramli, Pak Madi Sultan Mentari, nan balik ba? Ba? Itu sih balik. Ya. Ba balik kok. Jadi di sana kesadolanyo waktu itu masih banyak. Banyak. Ya. Lamo katule. Masih lama tanggal 31 itu makasih. Nyawa salah itu. Nah, itu. Aku nak namanya masalah. Minta lagu Cia Buyel. Rang Lawang Menghilang Tabu. Ini ada tabu Rang Lawang tu dah. Ersal Maini Sultan Mudo. Pantua lah agak mulai habis mah. Rang Lawang Menghilang Tabu. Besok lagu magawai ya di bulan pagi. Jadi secara langsung kok tadi cerita sangat salah. Dia Midrawati nya sekarang foto sama apa suruh ubah sudah kok. Itu cerita tadi. Ya, itu cerita itu. Ya, itu galak kami sudah ada. Kama diputar lengkok baliang-baliang. Lagu ini. Ala dulu. Enggak mau berjalan. Ala dulu ini. Dancer. Udah Zulfi Hadi ko ya balik kenari bisu lah udah aku yang kayaknya ada dalam enak. Ayo. Pantai Sunuan. Kau pujo lama makan nyodakan doakan penting asin. Ya. Minor kan? Lama makan nyodakan dua ke pantai Sunung. Kapan lo selarang dah? Kapan lo ikan di gulai lama rasanya? Bab tulai magawai du bapak tagap lago. Mago, Bang Alek kok bapisa jo magawai marantau saja Bang Alek alunta panca ka dunia nan golai. Kini batamu jo mamak jo kanakan di SDCT tercinta mantap. Di lawang tu menanam lado 10 kalawang tapi nan sakalawang sen nan mani nyobu ya gawe tu. Lama aman. Tak itu yo. Lama makan nyonanakan dua ke pantai Sunua. Kapal lo ikan di gulai lama rasanya. Oi barabana dedai mana kata gua. Oi dege mamanda karusa ayu. Oi barabana dedai mana kata gua. Oi dege mamanda karusa ayu. Ranca akoranya
Antala sikiladakan dolaya mangi Antala ba'alaba awajada olu Kini menjadilah buatangi Antala ba'alaba awajada olu Inilah menjadilah ratu tani lagu bangalek kan duasa sudah iko kabar dari rantau gilo gejen di kandakannya oi nalapatui bangalek hati kami ibu dulu ala bintang barang sado kini tabau oi nalapatui hati dan ibu dulu ala bintang barang sado kata bau Ibu. awak cik lain ni orang Sungai Tua tukang basi kirim lo salam untuk adik awak salam Simpang Tigo Kampung Baru dari si John Malaya. Mudah-mudahan si John Malaya menangah Ali Nur Rahmat sedang main nonton. Dia dulu kan lagu kabar dari rantau sudah tu gilo gejet Pangalek Bana di Jam Pantun bintangnya 1000. Iya. Hah? Gitu. Gitu. Ini siapa lah? Tak lain. Tali tibu. Dia selalu lu mati gilo gejet mati Kabar yang tahu. kabar dari rantau mati. Lalang mohawa dudua mama nuang oi mamikiakan dunia mayaku oi mamikiakan dunia mayaku bangalek tak kicuan dek tukang saluang bangalek mangaku dega kayu bangalek mangaku dega kayu Oi naramakan lagu nantakana kagilo gejet lagu naniko kagilo gejet lagu naniko saja bangalek mandang kabanan WA ayo blokir sajo nan WA ayo blokir sajo Wede bangalek dangala pasan nambe barisau de ati pulo nambe barisau de ati pulo tapaso bangalek oi marelakan ko indah bangalek masranarako kunda bangalek masranarako rantau pasaman kabari rantau gejek di Murati Bintang saja gejek kini mandayo oi nan bangalek gana mualalo oi nan bangalek gana mualalo hilang si ai di tahun niko antua baganti wai jona telo untua
Stopnya. No, stop. Alah, udah. Iya. Dia kepada Rano. Hah? Duk lagi. Aku rapopo sih tuh. Balik. Aku rapopo. Lagu Nurjani Sulani Maan. Oh, Nurjani Kambang. Pemainan orang sini. Dari tadi pemainan orang sih mah malek mah. Kadang aku udah kabarake karena orang kata jauh. Kami lape ini bangale kutuang elo isuga kutuang. Kami lape dari salimpe marasaki bangale kandaru.
Itulah dia. Itu lagu Bang Alek. Lagu Bang Alek. Waktu sudah menunjukkan 2 jam penuh. Oh Tania, tunggulah Bang Alek pulang dari rantau. Cigu naya lagu Nurjani Ci Adoni Ambo Bakanda. Nurjan jangan lupa lah kampung kita. Payah bisa. Assalamualaikum si gadi minang laiko lamo di rantau orang. Itu Nurjani nah. Nurjan jangan lupa lah kampung kita. Habis bisu Bang Alek. Bisu nanyain lagu Nurjani. Sanak saudaranya ko jalan pola tasuo. Terima kasih kepada sanak kami yang hadir yang datang main bola orang ini ya. Iya. Oh, Terima kasih sampai Kak di Bang lu main Alek. bola kok. Bisu finalis. Tu lebih beralih agak ko lebih main bola ko lepas saya main bola. Lagi. Iya, lalu lebih nak alhamdulillah. Saudara saudaranya tetap kita live seperti ini biasa Selasa live kan enggak? Insya Allah ya Bu. Ada tuh. Bisa di. Iya. Oh, nah, di Senin loh. Kalau nak Senin ya gitu. Pokoknya minggu besok tuh tetap 3 kali sehari. Jadi 3 kali. 3 kali sehari. sudah ada Bu. Rabu kan ya kita. Oh enggak ya. Nah, kami enggak dirinya. Iya. Kami Jumat Sabtu Minggu ya. Iya. Pesana kesadolanya pujo jangkul atas suo. Cuma biasa kita tetap modal 2 jam ke muko, tapi tadi berjanji kalau penonton lebih 100 kita lebihkan. Ternyata penonton di bawah 100 itu tetap tidak kita lebihkan. Yang dulu ke bacarai kasih. Bacarai kasih, bacarai sayang memang bacarai kasih hari lah kasihan. La bacarai kasih, bacarai sayang memang bacarai kasih.